kembali lagi berjumpa dengan Ibu Ana tentunya. Oke, hari ini kita akan masuk di bagian typing test. Nah, sebelumnya kita udah belajar mengenai review ya. Nah, masih ingat mengenai review kan? Review ini itu mengulangi beberapa huruf ya. Mengulangi beberapa huruf seperti ini. Mengulangi beberapa huruf seperti ini. Nah, sedangkan typing test itu udah langsung mengetik secara langsung atau praktik langsung. Misalkan ini tidak ada lagi merabah-rabah ya, tidak ada lagi merabah-rabah di mana huruf A, di mana huruf E gitu ya. Nah, ketika di sini ada huruf A besar, maka kita harus mengikuti huruf besar. Nah, contoh nih, di sini dia panduannya huruf besar. Ketika kita ketikkan huruf kecil, maka dia akan disalahkan ya, akan disalahkan. Misalkan seperti ini. Nah, ketika kita enter, dia akan bergaris merah. Bergaris merah artinya adalah salah. Nah, contoh ini adalah was. Nah, dia tidak akan digarisi warna merah karena memang benar-benar tulisannya seperti itu. Nah, kenapa kita harus belajar sebelumnya itu mengenai review? Nah, supaya kita bisa terlatih untuk mengerjakan yang namanya typing test seperti ini. Nah, ini tadi waktunya hanya 2 menit. Nah, bagaimana cara menyelesaikan ini semua dalam waktu 2 menit? Tentunya kita harus berlatih terlebih dahulu di bagian review ya, di bagian review ini. Nah, supaya bisa lebih gampang untuk mengikuti di bagian typing test. Nah, anak-anak ibu yang sudah berlatih di bagian review, ibu berharap kamu sudah bisa mengikuti bagian yang typing test. Oke? Nah, jadi untuk anak-anak ibu sekalian, jadi ibu harap kalian sudah mampu dalam menyelesaikan ini dalam 2 menit. Bagi Anda yang punya laptop ataupun yang sudah punya typing test, bisa langsung dipraktekkan. Nah, bagi yang belum, bagi yang tidak punya, boleh kamu lihat video-video sebelumnya itu mengenai review. Oke, demikianlah pembelajaran kita untuk hari ini. Ibu harap kamu tetap semangat dan berdoa supaya pandemi ini cepat selesai dan kita bisa bertemu di sekolah. Oke, selamat.